ANC izwakalisa ukuthwenyeka ngendaba yokuqinteliswa kwegezi. Yabe yabawa bona kube nokuziphendulela kulabo ebathumuleko bona babambe iinkhundla zokuphatha, khulukhulu ehlangothini legezi. Umabe uthi umraro okhona nje ubabiza imali engangemali abantu beSewula Afrika njengombana bayonakalelwa. You have sufficient capacity to be able to deal with this. Infrastructure-wise, is it ailing? Investment-wise, are you putting the right investment? On energy mix, are you making sure that you are really applying what is required on energy mix to be able to give the people of South Africa the certainty they need? Pule Mabe ubuye wayelelisa namalunga we-ANC bona alise ukunande afaka amagama wamanye amalunga angakhange atlikitle. Ngelesibili amanye amalunga we-ANC atlolela ikomiti yezamakhetho aphikisana nerhelo lamalunga wekomiti elimenyezelwe ngeveke ephelileko. Some of the comrades, specifically Comrade Lulu Johnson, Comrade Paseka Letsatsi, Comrade Pat McCarthy, have come out to say they were not signatory to that. Our appeal to those that wrote this is that let's not put names of comrades who are not aware. Umabe ungezelele nangokuthi iJanuary 8 statement ye-ANC izokubanjelwa eFree State ngomnyaka ozako.